Bû dewlet hiqûq dewletsîdir, bû dewlet edalet dewletsîdir. Hankî edalet? Erdada li nêr de 19 sene var kurê min di hefsê de ye. Ne 20 soran va ne hîç kes dipirse ecêba bû adam neycin ketiye hefsê de ji bona ketiyê mêr kuştine, cinayet kiriye, nekiriye ecêba ji bona çi? Ben ez ji wê uzilmîş dibim. Min bizanbiya sûcê kurê min çi ye jî ez uzilmîş nedibûm. Wellahî ez uzilmîş nedibûm kurê min heqaretik bike ez uzilmîş nedibûm neheqîkî bike ez uzilmîş nedibûm. Eva 19 sal e kurê min di hefsê de zarê wî o zeman piçûk bûn hemû jî 2 yaşında, 5 yaşında, 6 yaşında hepsî 5 oxlo var hemû wisa bûn piçûk bûn. O eva 19 sal e kurê min di hefsê de sûcê wî çi be? Çi heqaret kiribe? Niha eskerê FETO di hefsê de kurê min jî di hefsê de yan yan ne ne hefsê de li ba hev in. Ê nasıl ev wê çaw çê bi? Kanê heq hiqûqê vê dewletê? Kanê edaleta vê dewletê? Ka edalet kurî li vê dewletê de heye? Bu dewlete edalet tune, heq hiqûq tune. Wexê heq hiqûq hebe ava 19 sal e kurê min di hefsê de wê bi gota em ê dosyayê vî zilamî derîn lê birênin. Ka dosya wî de çi heye o? Ka dosya wî de çi kiriye, çi nekiriye? Wî wextî eskerê FETO girt, genenarê FETO girtibûn. Kurê min tu sûc heqê wî tune bû, wî zemanî PKK li milkî bû, FETO li milkî bû. Ez çi zanim her dinya yixmek Tirkiye hatibû ber yiximê, ez çi zanim çaw çêbû. Dewlet li milkî bû, jîten milkî bû, FETO li milkî bû, dinya hatibû ber yiximê, ez çi zanim. Ez çi zanim çi yek li vir de hat kuştin, yek der hat hat kuştin, yek der hat hat kuştin. Wellahî sûc sebeb neyse ez min min nidizanî. Min nizanî. Em Musulman bûn. Çû camiya xwe min mêj dikir. Ez dihatim mala xwe min Qur'ana xwe dixwend. Kurê min jî eynî diçû camiya xwe mêj dikir. Dihat mala xwe Qur'ana xwe dixwend. Diçû îşê xwe. Zaten ser îş di kurê min girtin. Wala şev mal digirtin. Ev bila ji min re dirawnê. Şev çûn mal digirtin. Ez uzilmîş dibim, ne min rojekê eydê dît, ne min eyda wî mubarek kir, ne rojekê hat eyda diya xwe, ne ya bavê xwe, ne ev gune hemû stiyê vê dewletê de. Qey roje ne ezabê Xwedê heye, dinya ki dijî heye, dinya ne ev dinya heye, dinya ki dijî heye. Eva kurê min 19 sal di hefsê de tu nabê gelo ev zilam ji bona çi ketiye hefsê de. Tu Qur'anê dixwînî te ayatê ez ez çiqe xeberre te dînemîş dikim. Tu dibê Xweda hev gotiye, pêxember hev gotiye, edaletê hev gotiye. Ka heq û hiqûqê edaletê? Ni wextê kurê me hatiye girtin eskerê FETO girt. Edalet, edalet, edalet. Ka edalet? Edalet tune. Ka edalet? Edalet dewletê de heye. Wextê edalet dewletê de heba wê kurê min. Dosyayê wî lê biriniya ka çi tê de, çi tê de tune. Zaten ben devamlî edaletê digerim, el edaletê digerim. Hêstirê çavên min hemû zaf bûn, hinge ser kurê xwe digirîm. Hinge ez pelîjan dibim, hinge ez ez diqeherim. Qey edalet hebana, ji xwe min jî divê edalet hebe. Ka edalet? Ka edalet kur e? Ka edaletê nîşan bike? Teyib tu baş beqanî, tu cumhur başkanî, tu reisê cumhurî, kî zilam kêdê esmîş bi tu edaleta Hezretê Umer dixwazî. Kî zilam rê kêdê esmîş dibi gerek tu lê bipirsî, tu bê ecêba sûcê vî zilamî çi bû ket vê hefsê de. Ev zilam ha çêbû, ev ha çêbû, gerek tu li sûcê wî bipirsî. Tu dosyayê bînî nîşakî, bila nîşa genenarê te ke, nîşa polosê te ke, nîşa savciyê te ke, nîşa hakimê te bikin ka gelo sûcê vî însanî çi bû eva 19 sal di hefsê de. Ez qilmek sûc me. Ez ben di camiye gidiyorum, Kur'an okuyorum, namaz kılıyorum. Ben beş vakit camide namaz kılıyorum. E acaba suç mu benimki? Suç mu? Lê wî hemî berdan ew tenê hiştin tê de. Belkî 50,000 zilam ketinê, yê 20 zilam kuştî, yê 40 zilam jî kuştî jê derketine. Edalet tene edalet hebûyaye ev îşê wiha çêbûye. Zarê wî kiriya danin, feqîr e, ji îş girtibirin çûn. Halê wî tune bû, ev ey sal 20 sal e kirine pijwan, qelpê wî emeliyat kirin, qelpê wî sekinî. Tê de extiyar bûye, qey me jî nediviya kurê me li ba me bi em bibînin. Dilê me jî pir ser dişewite. Ev edalet e, edalet tune li ba van însan e. Çima ez kurê me hiştine van hewsa de heta niha? Qey ne guneh e, zarê wî, mala wî, halê wî, pîrega wî, kiriya wî, kiriya danin, birayê wî rezîl dibin, zarê wî xweyî dikin, kes bavê wî extiyar e, kes tune zarê wî xweyî ke. Êdî bes e, sebra me hev. Sabra me hew tê, sabra me nema. Çima wiha li kuriyê me kirine? Qe dinya alem berdan yê me tenê ma tê de. Ev çi ye? Ser zarê wî digirîn, ser halê wî digirîn. Qey ne guneh e. Ew jî ne misilman e. Îşê misilmaniyê wan e. 18, 19 senedir biz baba hasreti çekiyoruz. Benim babam cezaevine girdiğinde benim en ufak kardeşim 6 aylıktı. Ve 19 senedir biz babamızı göremiyoruz. Babam ilk yakalandığında Antep'te kaldı 6 ay. 6 ay boyunca 6 ay sonra Mersin Silifke'de kaldı. 3,5 sene Mersin Silifke'den sonra tekrar Adana, Adana Kürükçüler'den tekrar e, Kocaeli Kandıra ve bu şekilde hep sürgün hep sürgün ve biz kiracı bir insanız ve bizim maddi durumumuz öyle e, varlıklı bir aile değiliz. Kısıtlı olan bir aileyiz ve hep zulüm, hep zulüm, hep zulüm ve biz e, defalarca mektup gönderdik Cumhurbaşkanlığına, Başbakanlığına, e, Adalet Bakanlığına mektuplar yazdık gönderdik. E, artı o kadar milletvekillerine telefon dahi açtık. Babamı yakalayan hakim ve savcılar şu an e, onlar da aynı şekilde tutuklanmıştır ve bunların e, tutuklanmaları e, yasal olarak zaten e, düşer. Yani bir örgütün bir e, insanı yaptığı, e, yargıladığı bir adalet adalet midir? Hayır. Yeniden bir yargılanma yolu istiyoruz. Biz mazlum olan bir insanız. Yanlış yapılan bir şey doğrultulmasını istiyoruz. Doğrultulmasından yanayız. Bu insanlar 19 senedir belli kendi çoluklarından, çocuklarından, ailelerinden ve sevgilerinden, merhametlerinden uzak kalmış. Ve bu anneler, ne, nice anneler var evlatları cezaevinde öldü. Ve biz de öyle bir aileden olmak istemiyoruz. Bunun vebali çok büyüktür. Ve benim annem 19 senedir belli 5 tane çocuğunla beraber bu zamana kadar bizleri büyütmüş, yetiştirmiş.